nemoj mi to, ja, nemoj to, brate. Da je malo pričaj s njom, brate, ne moraš puno. Malo samo, brate, gumi zbog fanova. Moram sam od života. Čuo sam da si... Umoran sam od kafana. Jeli, Gunđati? Umorno je. Gunđati? Jesi se pukla po njonjeri, a? Kaže mi Jaca Požga da se udaraš po nosu kao ne zna se, brat. Al samo plastelinu s pedu, brat. De gledaš, be, alo, si sa frajerom nekim? Nisam, nego nešto mi to što ti pričaš. Ne ide kume to. Ne ide. Ja, Kume vara. nije kume iz religijskih razloga. Kume varate. Evo ga! To je to, sad je. Požgaj! Pokojni Mornar iz Brčkog. Ljubavi, znaš gdje smo mi sada? U Hrtkovcima. Požgaj mađarski Hrvat. Evo nas u Hrtkovcima. Rekao sam ti da te vara, kume, ti ne varaš. Vi ste u Budvi. On je evo nas u Međeđama. Rekao sam ti da te vara, kume, ti ne varaš. Hoće kume te vidim. Ajde gledaj, Pogačar! Jao, stari lisac! Jao, evo ga, ne krije ljubav svoju. Evo je, Pogačarka. Bićeš Pogačarka, ja. Pržanica. Rekao sam ti da te vara, kume. A gdje ga varaš? E, Che Guevara. ti si Gunđati nacepana kao koza. Majke mi, ti si na ekserima majke. Milica Che Guevara. Stani da vidi Pogija pred spavanje. Ne ovako, mora ono ovako da je vidio. Ne, čekaj. A Bogi što rađuj malo, nemoj vrati. Ajde da ti pogledaj, vidi kako je. A vidio sam.